guys, welcome back to my YouTube channel. Seperti judul di bawah, aku bakalan buat secret squishy tag. So daripada kelamaan, let's get started. Sorry kalau backsoundnya berisik karena di sini aku lagi di luar. Aku lagi tangga. Ini juga lagi hujan jadi sorry banget berisik. So untuk pertanyaan yang pertama, squishy yang huruf depannya S. Untuk squishy huruf depannya S aku pilih squishy ini. Sandria Hello Kitty Donut. Di belakangnya. Ini tagnya. Saya dia squishy-nya. Next, tag yang kedua yaitu squishy yang belinya tanpa diketahui orang tua. Untuk squishy yang dibeli tanpa diketahui orang tua yaitu aku pilih squishy ini karena squishy ini aku beli di Gorontalo waktu orang tua aku itu pergi ke Manado. Next ke tag yang ketiga. Tag yang ketiga yaitu squishy yang benar-benar dijaga. Untuk squishy yang benar-benar dijaga itu waktu di video yang judulnya Royal Squishy Tag itu aku pilih squishy ini. Tapi karena waktu itu Kitty Bakeri Kumatan udah aku pakai untuk squishy yang termahal, jadi sebenarnya squishy yang pertama aku paling jaga itu Kitty Bakeri Kumatan, jadi aku pilih ini. Ini by Banis Cafe. Sorry karena backsoundnya super berisik banget. Jadi ini lagi hujan gerimis, terus aku lagi ada di teras terus. Next ke tag yang keempat kalian. Untuk tag yang keempat, squishy yang benar-benar dijaga. Untuk squishy yang benar-benar dijaga aku pilih squishy. Sorry salah, untuk tag yang keempat, squishy yang warnanya gelap Squishy yang warnanya gelap itu aku pilih squishy ini. Aku bakalan pindah dulu karena di sini hujan. Aku nggak mau basah. So guys, aku udah pindah. Jadi tuh untuk squishy yang warnanya gelap aku pilih squishy ini. Lanjut ke tag yang ke-6. 6 kan? Wait. Oh, salah. Tag yang ke-5. Sorry ya. So yap, untuk tag yang ke-5 yaitu squishy yang letaknya di bawah. Untuk squishy yang letaknya di bawah aku pilih squishy squishy pet yang lala, karena ini juga aku udah jarang banget nge-squishnya. Terus ya, ini letaknya paling bawah banget. Sorry kalau lightingnya mungkin keterangan bagi kalian atau bagi aku aja. Gak tau deh. Ini by Wishy Squishy Pets. Next ke tag yang ke-6. Untuk tag yang ke-6 pertanyaannya itu squishy yang jarang di squish. Untuk squishy yang jarang di squish aku pilih squishy unicorn riding. Unicorn riding aja deh. Ini yang mana ungu? So guys, kalau kalian udah nonton video aku yang Samyang Challenge, aku janji bakalan buat part 2-nya. Tapi video itu udah lama aku bikin, tapi aku nggak pernah upload. Jadi sorry banget, aku nggak bakalan upload part 2-nya karena tab aku waktu itu udah lowbat.
Terus aku nggak tahu mau buat apa lagi. Next ke tag yang ketujuh, tujuh. Untuk tag yang ketujuh, squishy yang warnanya hampir pudar. Untuk squishy yang warnanya hampir pudar, aku pilih squishy. Aku pilih squishy ini karena menurut aku kalau aku kasih gini tuh warnanya agak pudar tuh. Tapi mungkin karena ada di crease tagnya, terus di kamera juga nggak kelihatan jelas, jadi ya nggak kelihatan. Ini warnanya udah mulai pudar juga yang di belakang. Tuh, ini dulu itu warnanya ungu pekat banget. Padahal ini baru aku beli seharga 35.000. Next, tag yang ke-8. So, untuk tag yang ke-8 atau tag yang terakhir itu adalah squishy yang tersembunyi. Contohnya seperti poli yang masuk dalam donat gitu, atau poli cream puff. Oke, untuk squishy itu aku cari dulu ya. Untuk itu aku pilih squishy ini. Ini mungkin squishy tersembunyi karena ini ada bajunya. Jadi dia kayak tersembunyi. Pertama waktu beli squishy ini, ayah aku kira yang bisa di squeeze cuma kepalanya yang nempel di bajunya. Ternyata ini bisa dibuka lah. Ini aku punya dua, aku juga punya yang warna ini. Dan ini baju untuk ini ya, dan ini baju untuk ini. So guys, thanks for watching this video. Don't forget to like, komennya komen yang positif ya. Share ke teman-teman kalian sebanyak mungkin, and subscribe. Bye. Sorry karena aku pakai baju yang sama video tutorial cara membuat slime atau di slime atau apakah. Ya, karena aku udah janji setiap per minggu, per hari aku buat video. Ini khusus untuk 1 minggu atau 1 hari. Oke. Bye.